Cuotv I^yipv 18 zaang. Ye^to mingh nziaauc Mose. Mose nyei ong-daa, Mi^ndien Deic-Bung nyei sai mienh, Ye^to, haiz gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Mose caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, nyei yietc zungv jauv-louc, yaac haiz gorngv Ziouv hnangv haaix nor dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Zinh ndaangc Mose fungx ninh nyei auv, Sipv^mbo^laa, nzuonx. Ninh nyei ong-daa, Ye^to, zipv mi'aqv. Ih zanc Ye^to dorh jienv Mose nyei auv caux i dauh dorn mingh Mose wuov. Maaih dauh dorn mbuox heuc Nqesam, weic zuqc Mose gorngv, Yie se ganh fingx mienh daaih yiem naaiv norm deic-bung. Maaih dauh heuc E^li^ye^se, weic zuqc Mose gorngv, Yie nyei die nyei Tin-Hungh tengx yie. Ninh njoux yie leih ndutv Faalo nyei nzuqc ndaauv. Mose nyei ong-daa, Ye^to, dorh Mose nyei auv caux i dauh dorn mingh taux deic-bung-huaang, yiem Tin-Hungh nyei mbong. Mose corng ndopv-liuh nyei dorngx wuov, Ye^to bun waac mingh mbuox Mose, Meih nyei ong-daa, Ye^to, dorh meih nyei auv caux meih nyei i dauh dorn daaih lorz meih aqv. Mose ziouc cuotv mingh zipv ninh nyei ong-daa, ndoqv njiec baaix yaac zom ninh. Laanh caux laanh gorngv liuz wuic buangh waac, ninh mbuo bieqc ndopv-liuh mi'aqv. Mose gorngv, Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh zoux bun Faalo caux I^yipv Mienh nyei yietc zungv sic bun ninh nyei ong-daa muangx. Ninh yaac gorngv ninh mbuo yiem ndaamv-jauv buangh zuqc nyei yietc zungv kouv naanc, yaac gorngv Ziouv hnangv haaix nor njoux ninh mbuo. Ye^to haiz liuz Ziouv hnangv naaiv nor tengx I^saa^laa^en Mienh duqv longx, njoux ninh mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev. Ninh gengh a'hneiv haic. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, dongh dorh meih mbuo cuotv Faalo Hungh caux I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, yaac tengx ninh nyei baeqc fingx maiv zuqc zoux I^yipv Mienh nyei nouh. Ih zanc yie hiuv duqv Ziouv gauh hlo jiex maanc zienh weic zuqc ninh hnangv haaix nor zoux bun zoux maux hoic I^saa^laa^en Mienh wuov deix. Mose nyei ong-daa, Yetro, ziouc dorh buov ziec nyei caux fongc horc ziec nyei ga'naaiv daaih ziec bun Tin-Hungh. Aalon caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih caux Mose nyei ong-daa yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyanc hnaangx. Mose ginv mbenc sic mienh. Da'nyeic hnoi Mose zueiz jienv wuov tengx ninh nyei baeqc fingx dunx sic. Baeqc fingx souv weih gormx Mose lungh ndorm taux lungh hmuangx. Mose nyei ong-daa buatc Mose oix zuqc tengx ninh nyei baeqc fingx zoux naaiv deix yietc zungv sic. Ninh ziouc gorngv, Naaiv meih hnangv haaix nor zoux tengx meih nyei baeqc fingx? Naaiv deix mienh lungh ndorm souv weih jienv meih taux hmuangx. Zoux haaix nyungc meih ganh hnangv zueiz jienv tengx ninh mbuo mbenc sic? Mose dau ninh nyei ong-daa, Yie hnangv naaiv nor zoux weic zuqc baeqc fingx daaih lorz yie tov naaic Tin-Hungh. Haaix dauh maaih sic ninh mbuo daaih lorz yie, yie tengx ninh mbuo paaiv yaac bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz. Mose nyei ong-daa gorngv, Meih hnangv naaiv nor zoux se maiv yaauc. Meih caux daaih lorz meih naaiv deix mienh gunv zoux gunv kouv jienv njiec. Gong ndongc naaiv hniev se jiex ndaangc meih nyei qaqv. Meih ganh hnangv zoux maiv hingh lorqc. Meih muangx yie maah! Yie oix tengx meih daav za'eix. Tov Tin-Hungh caux meih yiem. Meih oix zuqc div baeqc fingx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zorqv ninh mbuo nyei sic mbuox ninh. Oix zuqc njaaux baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz, yaac oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Mv baac meih oix zuqc yiem baeqc fingx mbu'ndongx ginv maaih banh zeic nyei mienh, se ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv zingx nyei, maiv nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh. Oix zuqc paaiv ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh, maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Oix zuqc bun ninh mbuo zanc-zanc tengx baeqc fingx mbenc sic, maaih domh sic bun ninh mbuo daaih lorz meih, fai fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Hnangv naaic meih nyei gong ziouc heng deix, weic zuqc ninh mbuo tengx jienv ndaam. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor paaiv meih zoux, meih ziouc maiv nangc kouv aqv. Naaiv deix baeqc fingx nzuonx, ninh mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx ninh mbuo yiem nyei dorngx. Mose muangx ninh nyei ong-daa gorngv nyei waac, yaac ziux ninh gorngv nyei nyungc-nyungc ei jienv zoux. Mose ziouc yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx ginv cuotv maaih banh zeic nyei mienh, yaac orn ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh, maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Naaiv deix mienh zanc-zanc tengx mbenc sic, aqc duqv dunx nyei sic ninh mbuo dorh mingh bun Mose mbenc, fai fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Mose ziouc fungx ninh nyei ong-daa cuotv jauv nzuonx. Ninh nyei ong-daa ziouc nzuonx ninh ganh nyei deic-bung.